Чӑваш Ен наци телевиденийӗпе танах спутник урлӑ халӗ Чӑваш наци радиовне те итлеме май пур. Республика хыпарӗсене, чӑваш юрри-кӗввине халӗ республикӑра ҫеҫ мар, ытти регионта та талӑкӗпех итлеме май пур. Кӑларӑмсене тата та интереслӗрех, кӑсӑклӑрах тӑвас тата итлекенсемпе куҫа-куҫӑн тӗл пулса калаҫас тӗллевпе районсенче радио кунӗсем иртеҫҫӗ. Ҫитес кунсенче пирӗн ӗҫтешсем Елчӗк районне ҫитӗҫ. Ку акцие радиоӗҫченсем темиҫе ҫул тытса пыраҫҫӗ. Пӗр кун радион пысӑк йышӗ пӗр-пӗр района тухса каять. Кунӗпе вӗсем районти паллӑ ҫынсемпе, ӑнӑҫлӑ ӗҫлекен предприятисемпе тата пултарулӑх ушкӑнӗсемпе тӗл пулса передачӑсем хатӗрлеҫҫӗ. Вӗсене каярахпа эфира кӑлараҫҫӗ. Радио кунӗнче вара ӗне ферминчен-и, хиртен-и е администрацири ларуран-и тӳрӗ эфира тухса ҫак самантра районта мӗн пулса иртнине каласа параҫҫӗ. Итлекенсем хӑйсен юратнӑ кӑларӑмӗсен авторӗсемпе тинех тӗл пулса калаҫаҫҫӗ. Журналистсем вара халӑх шухӑшне пӗлсе передачӑсене тата та интереслӗрех тума пултараҫҫӗ. Ака уйӑхӗн 20-мӗшӗнче Елчӗк районӗнче Чӑваш наци радиовӗн кунӗ йӗркеленет. 18 сехетре Елчӗкри культурӑпа кану центрӗнче Чӑваш эстрада ҫӑлтӑрӗсен концерчӗ тата радиожурналистсемпе тӗлпулу йӗркеленӗ. Хапӑл туса кӗтетпӗр сире, хисеплӗ радиоитлекенсем, Елчӗксем!